Ken hong sim phot ning. Pasian lamlahna a kizuih lohna gamah gamsung mite gamta gawp uh hi. Pasian thukham a zui mite ahih leh a lungdam uh hi. Pasian thukham zui mite ahih leh a lungdam hi, ci-in ah Pasian kammal simna tungtawnin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A masa in ah tuni-in ah hih bangin ah hun manpha hong pia i biak Pasian tungah lungdam thu ko masa ing. Tua khit ciangin ah itna le deihsakna tawh hong pia siapa tungah hi leh pawlpi mite tungah zong lungdam mahmah ing cih tua ka lungdamna hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah tutung pen kei zong suak lung pua ding ka ci hi in ah, vanleng kuan pan hong ciahsak kik leh cih kei zong laupipi a hong pai in ah, kisik peuhmah kai ve, kong puak loh pen maw. In ah mailam ciang hanciam ning cih tua khat, ko innkuan tangin ah zong pawlpi mite tungah lungdam mahmah ung cih tua lungdamna hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah pawlpi tawh maipan khopna kohna pang kem hi in ah, tukum naupang tan sawmte nih om in ah Pasian hehpihna tawh a nih in ah hong ong hi cih tua zong lungdam mahmah ung cih tua Pasian tung le note mai-ah teci hong pang hi pah ning. In ah i lasaknate zong zaknop mahmah, den ciangin ah lungdam kohnate zong thupi mahmah mate. Hun manpha leng i gilkial nai lo ahih ciangin ah tawmkhat mah kialsak phot leng inntekte hong lungkim pan ding hi ci kai ve. Neksak kei mawk leng amau khasia ding ahih ciangin ah maw. In ah tua khat ka lungdamna tua teng hong gen hi ning. Kei Pasian deihna om leh zing ciang sang i lamah pai zel ding. In ah cidam leh hih panin ah September 30 ni ciah kik sawm tuate zong Topa'n ah hong tonpih a hong gualzawhpih nading thunna tawh hong phawk lai le uh cin cih tua hong phawksak kik nuam ing. Tu sun in ah i kupkhop ding kong tel Lai Siangtho Paunak a lian 29, a neu 28 khatvei sim kik leng, Pasian lamlahna a kizuih lohna gamte phengtat gawp uh hi. Pasian thukham a zui mite ahih leh a lungdam uh hi. Mangpau in ah, where there is no vision, mate. Ya, a vision pen gen nuam kai ve. Ei pau in ah mangmu, mate. Tu laitak i zak no en bel ei pau mangmuhna cih sangin ah vision ci a kigen ahi ve. Dena Pasian phatna khawng ei neih takte bang phawk ka hiam cih leh i vision bang hiam? Malaysia i om lai pen i vision bang ahi tam? America tung ding hi mawk ahi ve. Ahi na leh Kawlgam ah i om leh i vision Malaysia pai ding, Malaysia panin ah America tung ding i vision ahi ve. Tua hi leh America pan i vision bang ahi tam? Thaisa ding. Ahi kei leh vision nei nawn lo maw? Tu laitak ka phawk khat a khangthakte in ah i vision pen hih panin ah khawlsak mawk hi ve. America pan khawlsak mawk e. Tu laitak leitungah i buaipih mahmah, a kibuai mahmah Israel gam en lehang amau khelhna hi mawk ahi ve. Pasian in ah Kanaan gam a kamciam lai-in ah Egypt panin ah gen in ah a lut ma na leng Joshua kiangah mate, na pu na pa biak dawi kaute Egypt pate bia ding maw, ahih kei leh Egypt panin ah Kanaan hong tun Pasian bia ding maw ci-in ah teelsak hi. Mawk teelsak lo ahi ve. Kum 40 sung tawntung khedap zong sia lo, puan zong sia lo, an zong huan lo hi lai vaw. Mate, a minsa a ne hi mawk ahi ve. Tua Pasian bia ding maw ci-in ah teelsak hi. Ahi zong Joshua in ah kei le ka innkuanpihte in ah Topa bek ka bia ding hi ci, Topa minthang ta hen. Ahi tua tawh man lo hi. Pasian in ah Kanaan gam na tun uh takteh tua lai-a mite pen bangci ding ci a, that mang ding ci ahi ve. Na that kei uh leh amaute no hong zo ding in ah na Pasian biakna uh zong dau ding, no pen Pasian zong bia nawn lo ding, um nawn lo ding ci-in ah tua dan a a gen pen amau thu mang lo in ah Kanaan gam leitang hong sik takteh a nawlsik ahih ciang nuamsa lua hi ta. A laisai khuaizu le bawngnawi a luanna hi takpi mah hi ci-in ah amau zong awlmawh nawn lo, a galdo ding ngaihsun nawn lo. Israel lo deuh tua Kanaan mite tawh tengkhawm ahih ciangin piahtana a ziansian lo ahi ve. Mate, piahtana a ziansian lo ahih ciangin tu dong buaina hi lel ahi ve. Tua hi mah bang ei zong, Topa aw, America ka tun takteh i kamciam zong om kha in um veng aw, a phawk kik khawng i om hiam? Nangmah kong phat ding hi cih khawng ahi zong maw? Tua ahih manin i nuntakna, i vision pen i khawlsak lo ding. Hih pan koi ah, aw, Pasian hong piaksa thupha cidamna, inn le lo, neih le lamte i hih theih bangah i mapanna pen Pasian deihna hi ve. Hih tak tung hih takteh, hih tak panah i vision pen bang ahi tam? Topa minthanna ding ka nuntakna zang ning ei. Mate. Hih pana gamdang i utna om nawn lopi e, hi lo maw? Kei bel Kawlgam ciah kik bek ning ina. No zong ut khol nawn, US pen leitungah second heaven kici hi ve. Vantung nihna cinah. A i lawmte khat inah US pen ci hi ve. Sakol kihinah mei kinei lo bek hi ci hi ve. Tutom lo, dindin hi mawk hi ci. Nasep pen. Tutom lo cinah. Second heaven hi kinah, second hell a ci bang om leuleu ve maw. Tua ahih maninah tuninah Lai Siangtho mun nih bulphuh inah mangmuhna, vision. Ei tapidawte sungah mangmuhna pen mailam thupi bek kigen ahi ve. Mailam ciang bangci ding, mailam ciang. Ahi zong Pasian in Israel-te a phawksak kikna. Khatna ah bang gen nuam i hiam cih leh Habakuk a lian 1 a neu 2na sim ni. Habakuk, mangmuhna maw. Habakuk in pen mailam thu ding mukhol, Pasian mukholsak ahi ve. A lian 1 a neu 2na ah, Topa aw, bangtan vei, bangtan vei huhna hong gen dinga, hong za loin om niloh ding na hi hiam ci ve. Gimna thuak ung ci-in bangtan vei hong kiko dinga, hong hon loin om ding na hi hiam ci. Israel mite pen, Chaldean mite inah sila bawl ding mate. Israel mite Pasian thu a man loh takteh Pasian inah mi sila suaksak ahi ve. Tuninah ei zong Pasian thu i man kei leh mi sila kisuak kei kha mah inteh, ahi zong Satan sila kisuak thei ahi ve. I muk kam pana paikhia kammalte a hoih lo vive suak ding e. Tua hi cianginah Habakuk inah Israel mite pen Chaldean mite i khut sungah tung ding cih thei ahih maninah mukhol ahih cianga Pasian kiang kiko ahi ve. Bangtan vei hong thum ding ka hiam Topa aw? A za loin bangzah tan vei hong kideih ding na hiam? Cinah kiko mate. Kinak ko mahmah, ban sim lehang ka aw neih tawpinah ci ve. Topa kong kiko hi ci. Pasian inah a tuah ding uh hamsatna mukholsak. Ahi zong aman lungkia loinah thu ngen teitei Pasian kiangah a songpi lo mate. Mali khawngah, Kawlngam khawngah, India khawng i om laitakinah bangtan vei i kiko zen tam? Topa aw, bangtan vei, bang ciang hong puak ding na hiam? Mate, khitui luang lianginah bangtan vei i kiko a leh. Ahi zong hih vision pen Pasian in Habakuk kiangah hong tangtung ding hi, na ngak lai in ci ve. Na ngak lai in hong tangtung pelmawh ding hi. A hun ciang Topa in sem thei hi. Topa in hong sem ding hi. En pen Pasian kiangah thu ngen ngen a Pasian zia kingak lo ve. Ei thu dan a phisian ziauziau le a tawpna cianga Topa sorry hi pong mawk kai ve. Kawlte inah gentehna de gen, lutol khat a talkiu inah sorry cih dan mate. Talkiu khit khawng ciang sorry cih khawng bel senpi khol lo ding ahi ve. Tamen, Kawlte pa, tamen tatat mate, intentionally hi mawk kai ve. Tua hi ciang ei i nuntakna Topa aw, bangtan vei hong kiko ding ka hi hiam? Tuninah i vision, i kikonate Topa inah hong dawng khin hi. Hong za khin hi. America hong puak khin hi. Ahi zong hih pan i vision pen bang hiam? Ka nuntakna Topa in ka zang hiam? Tua ka kikonate ka mangngilh ta hiam? Mate, ka phawk nawn kei kha hiam cinah lungngai ding hi hang. Habakuk simsim lehang a banbanah bang na ci hiam, a lian 2 a neu 2nah. Tua ciangin ci ve, Topa in hih bangin hong dawng a, nangmah ka hong muhsak thu khempeuh a simnop mahmah dingin tungman pek tungah gelh in ci. Khat veivei en vision nei inah, i vision pen kumpi suak ding hi pah phot ci. A piang pah diam bel thei khang inah, piang kei inteh ci mawk ding senpi lo i ciang maw. Ai kei le menta ut, menta mi ut. Senpi tuan khol lo vai ve. Ei le kithei veng mate. Khatvei sang siamah khat inah sang naupangte khia dong ai ve. Na gol uh ciang bang ut? Cia kidong thei naupangte khia ang mate. En zong dong kha ding hi ve. Pawlkhatte engineer sia uan ci kei. Khat panah kei Pasian ut ci mawk ai ve. Tua le siamah in suak kei ni teh ci dan ai ve tawng suk. Tua le sang naupang hai lo ka sak ve. Siamah ka lawmte zong suak pah ding maw ci. Siamah nun dawng thei nawn lo ci ve. Ut a dot hi ven mate. Tua dan ei zong i vision om ai ve. I vision om, i vision a piang thei vision in a piang thei lo vision om ai ve. Zosian lawka bang en leng Iron Man cih khawng piang thei khol lo ding ai ve. Spider Man cih va leng suk le cih phatak ci pah ziau ding ai na. Man hi le lai ve. Senka khawng en leng gua tung khawngah tui tung khawngah tai kei, ei bel cimawh pah kei ding. Ahi zong James Bond ka en lehang a piang thei lo ding tawh kibang napi in ah a piang thei tampi tak om ahi ve. Mate, tua dan mah in ah philosophy i ngaihsutna, a khiatna om lo ngaihsutna tampi tak om hi. I vision zong a piang thei lo ding tampi tak om mawk ahi ve. Ta thi suak ding. A lai mi haupi nuam lua hi ven maw taw. I khan lo a ciang a, i buk sung man ahi zel maw. I mang khawng a sa khawng ni ia ia, no bel sa ni sa maw cin. A taktak ciang Kawlkaite mah bak kei ci ta pawh dan. I ngaihsutna i vision hi ve. Tua ahih manin a piang thei le a piang thei lo mangmuhna vision i neih ding thupi hi. Pasian in ah na vision te hong tangtungsak khin ahih leh, tua kipanin, hih panin ah the next step, mate, next chapter, i nuntakna i vision bang ahi tam cih tua khat pen a kiphawksak mahmah hi ding hi hang. Hih Habakkuk kiangah Pasian bang na ci hiam cih leh, a Mang lai in ah, write down the vision ci, at in ci. Khangthakte in ah vision tupna i neih leh, i khuak bek a ciamteh lo ding. At ngiat ding hi mawk hi ve. Laikung tawh. Thuhilhkikna sungah en lehang Pasian in Mosi kiangah, na tu na tate tungah na hilh theih nadingin bang tungah at un ci ve. Mate, tua ahih man tuni in i vision om leh at ngiat ding. Kawlte in ah satalong note ya ci ve. Mate, kamza i pau sang malkhat, laimal khat thupi zaw hi ci. Tua hi ciangah thu khawng kineih takteh laimal thupi zaw hi ve. Kam khawng thupi khol lo. Sente paunak khat om in ah, Sente in ah bang na ci hiam cih leh, a weak pen maw, a weak pen is better than a good memory ci ve. Ball pen a suak, suak zel, suak lo zel pen khuak pil mahmah sang hoih zaw hi ci mawk hi. Bang hang hiam cih leh, ball pen tawh at leng cian in, khuak pil mahmah pen dam kei leng kilehbulh mang thei ziau le lai ve. Ai na le. Lawmte cia penglang phual zin cian a vengte na tung cih ta pua dan e. Ai na le. Khat ve Kawlte hatah dan khat hi in ah, vakvak in ah. A vakvak le a inn tung e. A pa muai cia, u li u miam phu le a cih le a pa bang heh mahmah mawk e. Tua dan khawng kithei mawk ai ve. A yang laidal tawh at lehang kician mahmah e maw. Tua ahih man tuni in ah vision i neih leh, na tupna om leh at in. Na notebook ah ciamteh, na lai sung, na muh den nadingah koih in. Tua pen Pasian deihna hi ve. Tua khit ciang a banah Pasian bang ci lai hiam cih leh, make it simple ci lai ve. Baihsak in. En vision haksasak mahmah in ah, en zong ban zo lo pah phot mate. Tua hi ciang hau nuam lua kisa, si phot zen a cih ta pawl dan e. Pasian in na khempeuh hamsat ding ngaihsun vet lo hi. Mate a lian 6na sungah en lehang, zing ciang bang ne ding, bang dawn ding cih lungkham kei in. Lungkham lua ahih ciangah i lungkham loh nadingah bang tong genteh? Vasa tong genteh. Vasate in buk nei lo, ansal nei lo. Mate. A leng kim lai pen gilkial in ah hong kian ah si lo hi ci. Tua ciang gamlaka pak lilite, hih biakinn ah, biakinn kimah pak om ahi. Tui buah hang zong a hoihna a tuam mate, guahtui a hoihna a tuam ahi. Gamlaka a pak unok pak pen, kuaman zong buak bek lo. A minthang mahmah, Solomon kumpipa. A hoih pen ah a kizemsa in ah tua pak hoih zaw lai hi ci. Tua ahih manin ah tuate sangin ah manpha zaw hi lo na hi hiam? Zing ciang bang ne ding, bang dawn ding, lunghimawh kei in, ahi zongin ah Pasian gam le ama dikna zong masa in. Tua hileh a dang teng hong pia thuah ding hi ci. Topa minthang ta hen. Tuni in ah i vision pen bang, Pasian gam le ama dikna zong masa ding. Tua hileh Topa in hong pia thuah ding hi. Hamsatpi a ngaihsut kul lo. Mate, lutang na liang a. Khat veve, sang naupangte a hia gen kai ve. Laihuan tak ciang a. A cheng, a hun cing kei ta. Tua pen pawlkhat in ah sia, sensa ni le ci pong ai ve. Nang bang sensa ni om lopi na ngaihsut baih mawk dia ka ci ven, ei na le. Lai ngahte in ah sensa kul lo a suk mengmeng ai ve. Amau om lopi ngaihsun e cia tutu pang bawl pen khong peipei kei pong mawk ai ve. Ai na le. Tua dan mah ei zong i vision a piang thei lo ding pi khong ngaihsunsun pong lang a mawk nai lel. A mawk nai lel ai. Tua ciang Pasian bang ci a, make it simple. Baihsak in. Baihsak in hi ziau ai. At ding, ballpen tawh at sung lai, buah ciamteh ding, baihtaka gel ding. Aw Topa nuntakna khat veng hawm lai ei. Mate. Ka nuntakna Topa ding zang ding ei. Lungdam ei Topa tua hi ziau lel lo maw mate. Tua deih toto, tua deih toto, na cia leitung na lungnopna hong pia lo ding ai ve. En liang leitung a mihaute ei sang cil zaw lai ei. Nawngkai mahmah. Pia khat zong khiam lo hi lai ve. Ei bang zawng mahmah, 10, 20 khiat ki, phomah keng khiat nawn dau kici na. Bangmah la nei tep lo mate. Amau pen tua hi lo. Hih tinten. Mangkangte bang thei deuh cin khat vei ka lawmte khat in ah. Pong 20 hong pia in ah, sum na zat ciang hoih tak zang o, hi ci lai ve. Pong sawm ning piak pen bel hong lim vai khak mahmah. Laimai khat bang hong at phial baw. Cihnopna amau cil mahmah tambu thai maw. Ei pen na pen hamsat ngaihsut mahmah na, i zat ciang ol ngaihsut mahmah leuleu. Tua bel senpi lo ding hi. Tuni in ah Pasian hong piak vision pen at ngiat in ah baihsak ding hi hang. Pasian in ah Habakuk zong lungkham liang ahi ve. Topa aw, bangtan vei hong kiko ding ka hi hiam? Hong za lo ding in ah bangtan vei om ding na hiam ci. Pasian tuate tha lai mate koih lel in, atsuk in, baihsak in ci. A tawpna ciangin ah Habakuk a lian 3 a neu 17, 18 en leng Habakuk in bang, aw, Topa in ah a gelsa om ahih manin ah hong tangtungsak nai lo hi. Ahi zongin ah ci ve, theigahte a hut khin a, liangguite a gah kei zongin, olive kungte gah lo a, lo ah an a piang kei zong, tuu khempeuh si khin a, ganbuk khempeuh ah a hawm zongin, Topa Pasian pen hong honkhiapa ahih manin lungdamin ka kipak veve ding hi ci ve. Topa minthang ta hen. I vision a tangtun kei leh Topa khawng pen to bawl ding hi lo ahi ve. Nong piak loh cih khawng ahi peuhmah lo mah ci. Habakuk in bang ci a, Topa aw, hong thum ing. Bangtan vei hong kiko ding ka hiam? Ka mite uh hih mi kilote khut sungah tung ding. Pasian thukhenna ahi ve. Ahi zong a tawpna ciang Topa bang le bang le hong kiko ing, ahi zongin ah lo ah an a piang kei zong, ganbukte ah gan om kei zong, mate, theikung khempeuh a hut khin phial zongin ah Topa nang kong phat veve ding hi. A cih mah bang tun ei zong i vision khempeuh hong tangtung pahpah lo ding hi. Hong tangtung pahpah leh ei zong kinungta nawn lo kha ding ahi ve. Mate, kihausak lua kisa kipuk pahpah ding ciang maw. Pasian in na khempeuh thei khol hi. Tua ahih manin ah piangta leh piangta kei leh Topa aw, nang kong phat veve a ci thei ding Topa in thupha hong pia hen. A nihna, Isaiah. Isaiah a lian 1 a neu 1na en ni. Isaiah a lian 1 a neu 1na bang na ci hiam cih leh, Judah gam kumpi ahi Uzziah, Jotham, Ahaz and Hezekiah hun lai-in Amoz tapa Isaiah in Judah gam le Jerusalem khua tawh kisai mangmuhnate ci ve. Habakuk a pen mailam thu mangmuhna. Isaiah pen a beisa thute ahi ve. La sungah hong kisan bawng le sialte zong a neipa thei cih mate. Tuni-in ah hong challenge nuam ka hi ve. I nuntaknate lungngai ding kei a kipan. Khat veivei Kawlten au ci lot kici thei ahi ve. Pasian kiang kiko kei, thum kei napi hangin ah thupha i ngah tak ciang Pasian ki-awlmawh nawn lo. I thunget ding zong baih nawn lo mate. Ei lamah ciangmuaihna upate in vak in ah niangphan mate a san kiukiu mah kai ciang ei lamah niangtui cih pen a san kiukiu sa cikhum tawh kiphiau bawk nuai pah lo ei ciangah upa khat zong pi ta dan mah nuam mai ta maw. Na ciam mat dan hi tua kai. Ei khum ei thu ngen ni ci pan mate. A khum tak ciang thu ngen ni dan. Tun-ah khum ta le khum ta kei le thu nget ding hi mawk kai ve. Topa in ah nuam taka tui i dawn theih mate. Nuam mahmah hi ven. I dam loh takte kam khat na leng tui kivalh zo lo hi ei. Mate. Tuni-in ah sanggamte in teci pang. Kei bang khansapi mahmah kai ve. A dam lote in ah mite hehpih thei pan bek kai ve. A damdamte in ai ding khawng a sapung mawk in ah, telsiam lo. India ka sangkah lai lawmte khat lutang na pen bel na sa luai cia sual tawh a lu khawng tang hial lai ve. Kitam in tek ka ci van kitam sam kei in ah. Na a sak dan mate. Ai a thuak ngei lote in thei khol lo in ah tua lutang na leltak tui dan ve ua, zatang ni ve ua khawng ci thei mawk kai ve. Ai i tuah taktak ciang baih khol lo hi. Kei zong a sat suh nuam pawl kai ciangah Kawlgam a ka om lai tua lutulte i a lungphona a neih lai ci mai ni. Mu nuam dep. Hi bel a tui cung ci dep. Va pai. Ka pai leh kapnote in ah hong kap sawm kei mawk kai ciangah a minu hong kapno hi mawk kai ciang piang kei ei ci-in ah mi kah le kah to. Ka kah to mite in kong khak mang e. Tua ciang kum suk bu cho hi lamah pai. A thu dan a maw. Ka pai leh gei khempeuh ah kapnote nuam ta. Piang lo, ua lamah kum suk leuleu. A sawtna ciah ciah nading bawm lo in ah. Gamlapi pan a mawtaw man kiciah. Oho, ka muan awh bang kei pil pah lian hi ka ci ve. In ah, i tuah taktak ciang baih lo hi. Mate. Lengtong pau na ciang mui leh cih taka gen. Malaysia khawng pen zusa le zawh ngeu cih dan mah mate. Baih het lo ding ai ve, no thei pen ding e maw. Kian kuaukuau zel in ah, ana, lawm kingai lai sam lo na. A kawm pan a kian zel, hong pai hi ci, ana, kibuksan zel. Tua dan mah khat veivei. Pasian hong it mahmah napi in a khasiat ciang Pasian in ah ganhing tawh hong genteh mawk ahi ve. Mate. Ganhing tawh kigenteh mawk leng kinuam khol lo ding ahi ve. Zawng hong kici mawk le a nuam om khol lo ding ahi ve. Nidang a la minthangte pen a mel hoih khol lo e. Kei hong ka sang kah cil, tua sang gawng zo kaih cianga mitman a bem khat bu lawmte na sai thi sai hong ci pong mawk ahi ve. Lungkim lo e kei bang. Amah a mel kei sang hoih lo zaw ahih ciang. Ahi hang tun ciang la siamte pen mel hoih thei mahmah e maw. Tuate khawng tawh hong kigenteh le kilungkim mahmah ding e. Tua dan mah a ganhing khempeuh a ithuai pen ui ahi ve. Ahi zongin ah a kihhuai penpen ui ci mawk hi. Kihhuai penpen ui maw. Tua dan mah hih lai munah Pasian Israel mite kiangah Isaiah zangin ah kamsangsak. Ama kamsanna pen a beisa ahi ve. Simsuk lehang bang na ci a neu ni ah, vantung aw na za un ci ahi ve. Pasian khasia mahmah ding hiam? A khasiatnate ding ciang, vantung aw na za un, leitung aw na ngai un, bang hang hiam cih leh Topa in thu hong gen khin zo hi. Topa in bang thu gen ahi tam? A banah, ka patahsa ka tate in kei hong lehdo uh hi. Nidangah Topa, Topa i cih hangin ah Pasian i lehdo hun na tam mahmah mawk ahi ve. Mate. Lehdo cih tak ciangah kitawng pah kei cih hi lo. Nih vei thum vei kisap a kidawn loh uh zong kilehdona hi pah lel ahi ve. Hi lo maw leh. Zang hi nge kidawng lo cih khawng pen senpi khol lo ahi ve. Topa in ah ka pattahsa ci ahi ve. Israel gam, Egypt pan a Canaan gam kum 40 sung tawntung sa duh ci sa pia ei. Mate. A puan leina la kimu kei ei, kua puk si lam kei ei. Pasian ka pattahsa mite in ah kei hong lehdo uh hi ci. Tua khit ciang bang ci lai, a neu thumna, Isaiah lian 1 neu thum. Bawng in amah a neipa thei a, la in zong a topa an piakna mun thei buang hi ci. Bawng tawh hong gen ta hi ve. Hong genteh ta mate. Ka mite ka pattahsate in ah hong langdo hi. Bawng nangawn in a neipa thei a, la in zong a topa an piakna thei hi ci. En Topa hong piak thuphate thei nawn lo hi ve. Pasian khasia mahmah hi ding ahi ve. Bawng tawh hong gentehna mate. Ei zong khat veivei thu kimang kei lehang, ui pen khat vei an na piak leh kum khat mang, thum vei na piak leh kum thum mang het lo ci mawk ahi ve. Bawng pen khat vei a paina kum thum mang het lo ci. Ei pen dena ne den ciang mangngilh pah te pawl hi ciang maw. Lawmta lungdam ci ve ci zong tam nek keng e hi lai ve ana. Tua dan te pawl hi ve. No thei ding ve cun khualam khuang a lawmte khong sum khak 50,000 hong tawm khak si cia ci lai deuh. Le sungah i khak khong pen hong tawm khak si cia ci thei lai. Pasian tua ci ka pattahsa mite in ah hong langdo hi. Bawng in a neipa thei a, la in a topa an piakna thei buang hi lo hiam? Ahi hangin Israel in bangmah thei lo a, keima mite in thei thei lo uh hi ci mawk ahi ve. Thei thei lo uh hi ci. Tuni ciang dong pantah lamlak hi napi in ah hih mite in ah thei thei lo, Isaiah khi a gen ahi ve. Khasia lo mahmah. Ei zong i khasiat ciang a khasa ngei lo bel kuamah om kei ni. I om le bel zat si khan kilak kul vak in a maw. Ena kikhasia hi ve. Tua lai-a tua cih mai zong tu hong phawk nawn lo hang. Mate. A hamsat lai-in ah tua cih mai ven tu dah hong awlmawh nawn lo hang. Ahi zongin ah maisak kei nge cih pong ah i lungsim sua puapua pong hi ve. Khah tuan lo. Ahi na le dena la bang ci a khah khia ding, kiasak ding cih mai ne. Ei bel khah nuam nai lo. Bang ciang hong phawk ta maw kici. Mate. Tua dan mah Pasian zong khasia mahmah hi cih pen i phawk ding. Tua khit ciangin ah a neu lina ah. Sorry. A neu lina, a khial minam, mawhna in a nencip mite, siatna bawlte, suan le khakte, a gamtatsia tapate, amaute in Topa nusia khin uh a, siangtho Pasian simmawh khin uh hi ci. Ei minam en le hang thupha san huai het lo e maw, i pu i pa ciangah bombi khawng bek tawh a tai valvalte hi mawk hi ciangah, phu kilate hi ve. Ahi zong Pasian in ah hong hehpih mahmah in ah, tuzing siapa tawh kikum in ah, America ten kum 400 bang a sa dang ei amau tawh kibang a nungta khawm hi ziau lel hi e. Baih taka mate. Israel mite Pasian Canaan gamah bawngnoi le khuaizu a luanna bek ci lo e. Na lam loh inn ah na teng ding hi ci. Topa minthang ta hen. Na suan loh singkung lopate khaici-te na ne ding hi ci. Aina. Tua pen Pasian thupha hi ve. Kum 400 lawmte na phukha pia, en ne phiuphiau ina hawm thaw lai. Bangci mawk ding, kua lungdam mawk ding mate. Pasian khasia mahmah ina te maw. Tua ciang a neu 11na simsuk lehang, note biakpiakna tampite kei tungah bang hi lel ahi hiam? Israel-te pen a mawh takteh biakpiakna pia ziauziau dan ahi ve. Ei zong i mawh tak ciang Topa sawl ing maisak in. A den ciang mawh hi lo cial. Topa sawl hi den kei mawk ahi ve. Mi khat inah nang pen khatvei hong khem leh, hong khem, nang khelhna hi ve. 10 vei bang hong khem leh, hong khempa khelhna lo inah nang khelhna mai veve. 10 vei khem thuak cih pen hong khempa khelhna hi lo ahi ve. Ei, i ginat loh man ahi ve. Pilhuai na pin pil nai lo mate. Mi khem ah i om om zong maw. Tua dan mah inah Pasian bang ci a, Israel mite pen a mawh tak ciang biakpiakna pia ziauziau. Bawng khawng go ziauziau. Tua ciang Topa kiang mawhsut ziau. Pasian tuate bang ci hiam cih leh, a Mang lai inah thousand mate of worship. Thawngpawng mi a sua pui aw cin. Tul tampi biakpiaknate pen hong pia nawn kei un, bang hi lel ahi hiam? Ken tuate deih keng a ci ve. Pasian bang deih a, i lungsim a deih ve. Pasian deih pen biakpiakna hi lo, i mai khawng tanakha nuh ding, ahih kei leh kalaka hih ding, inah Topa mai pai ding cihte pawl hi lo ahi ve. Pasian tua biakpiaknate a lunggulh hi kei veng aw. Ka lunggulh pen na lungsim hi. I lungsim hong pai limlim nang leh a veka hong pai ding hi ta hi ve. Mate. Ei a pen i lungsim pai lo, a veka pai pong mawk inah senpi lo. Kawlte inah sitana mapa lo a sa sa cih dan mah mate. En zong thei viang. Mi na pai ding nang pia ding inah sa khawng lo ahi ve. A yang Kawlkaite khawng cianmong tui khawng pia ding inah a laihsa lawm ci kei mawk leh a lungsim takpi tawh hi leh tua pen nuam kisa mahmah ahi ve. Bangman a ki Piansen lo kai ve. Biakinn pai ding pongti dan khat a kituahte maw. Ahi zong misi pai tak ciang i lungsim i piansen hi leh, kipiansen inah misite inntekten hong muh mateng amau muh theihtheih na dia ki-om ahi ve. A laisai Sia Tawngpi hong pai maw cih pen kilunggulh mahmah, hong pai hing ci a kilak nuam hi ve. Ahi zong Pasian biakinn pai tak ciang Topa aw kei hi takah tui ngei cih i lungsim i piansen hi leh, piansen lo a nunglam a kei leh a kawm khatah, lungsim pian a, Topa nong mu kha leh cihte pawl dan khatah a nunglam a kibuh pian hi na. Ahi na leh. Tua hi cianga hih sihna khawngah pen bang hanga kihanciam? Inntekte muh mateng kiciah nuam lo phial hi, kei bang tua ci kai ve no tua hi ci. Hong muh kei leh muh theihtheih na dinga nih vei khawng pat pong mawk cia hun kei mahmah ta. Tua a laisai hong pai maw lawm a cih pen i lungkim mahmah hi ve. A hong biakinn i lungsim pa ngiat lo a tamzaw pen i ngaihsutna teng bek i lawpna tampi tak pai maw. Tua ciang Pasian bang ci a, hih tul tampi biakpiaknate pen hong paipih nawn kei un a ci hi ve. Tua ahih maninah sim suksuk lehang Isaiah sungah tuate nusia un, Pasian i a lunggulh le a deihna pen maw. Tuate nusia un, kei lunggulh le a deihna pen tua hi lo hi. Isaiah a lian 1 a neu 18na ah, hong pai un, na buaina bang hiam, na lungkhamna bang hiam, kikum khawm ni a ci. Pasian in i lungkhamna, i buainate pen amah tawh a tai pen dingah hong lunggulh hi. Tuni-in ah na hamsatna, na lungkhamna Topa kiangah puak in. Matthai a lian 11, 28na, van gik pua gim mite aw, ka kiangah hong pai in, tawldamna kong pia ding hi ci. Sai khawngah i pai takteh puanzuakte in a na takang leisak lo pai. Kisin phot in hong ci ve. Na lungkim leh lei pan in. Tua ciang bang a banah Matthai sungah hong kisin in ci ve. Pasian pen aana Pasian hi lo hi. Itna Pasian hi. Hong kisin in, na ut leh pua in ka hakkol puak nop hi. Na ut kei leh ရတယ် phamawh kei ci ve. Hih Mangkang gam kong tun takteh ka phawk khat pen ei lamah zunbuk ekbuk pen toilet kici bong ahi ve. Mangte na restroom ci e mate. Rest cih tak ciang tawldamna mun hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah khat veivei i sung a nop loh tak ciang gik mahmah mawk ahi ve. Hua sungah pai leng bel zang pah lian e. Rest tak mahmah ahi ve, manin ah le kisuakta mahmah. Tua dan mah Pasian lunggulh pen na van gik puakte kei kiangah hong kisin in, hong suan in, ka hakkol puak nop hi, ka van zong zang hi ci-in ah Pasian in ah hong gen mah bangin ah tuni i nuntakna ah i buaina, i lungkham sinkhamnate, i biakpiakna a tuamtuamte pen nusia in ah Topa i lungsim takpi tawh zuan le hang Topa in ah i vaite khempeuh hong gualzawhpih ding hi cih pen phawk ding hi. A tawpna ah, a neu 19na ah, note utna lungsim nei-in thu na man nak uh leh, ci bang maw, lei pan a piang a gah hoihte na ne ding uh hi. Pasian pen itna Pasian hi. Note utna lungsim nei-in thu na man nak uh leh, ci. Ut bek hi lo, thu man. Note utna lungsim thu na man nak uh leh lei pana piang a gahte, gah hoihte ci maw, na ne ding uh hi. Khat veivei i nuntakna zongzong napi-in ah i kham ngah lo cih zong ngaihsut huai e maw. Lungkim ngei lo cih khawng zong pen, aw, Pasian deihna tawh kituak lo e tam cih lungngai kik ding hi hang. Nidangin ah ka thungetnate bang hiam, Isaiah vision a beisate hi. A beisa ka nuntakna Topa'n America hong puak khin, tu-in ah ka thungetna bang hiam? I lungkim zawh mahmah kei leh tua pen khasia kei ni. Pasian in itna, Pasian aana takah hong sam lo ding hi. Na ut leh ci bek hi. Ahi zongin ah a banah sim leng 20na, ahi hangin note in kei hong nialin na hong lehdo uh leh namsau in note hong vatmai ding hi, ci. Note in ut loin kei nong nial uh leh, ci. Pasian in ah na utna hong kal hi. Na ut kei leh phamawh sa lo, Pasian in ah suangtum zong kikosak thei Pasian hi tuni-in ah. Na khempeuh a nei Topa hi. Pasian na lungsim lunggulh, na biakpiaknate, aina le bawng tawh keel tawh biakpiaknate a lunggulh hi lo a, na lungsim na hamsatna bang hiam, hong pai in kikum ni. Tuni-in ah na ut leh na khawhsa kham ding hi teh, na zonsa kham ding hi teh. Na ut leh na khawhsa khaici hoihte ne ding hi teh, ci hong kamciam Pasian hi. Bang hang hiam cih leh Topa in hih thu gen khin zo hi, a ci hi. Ute naute, Habakuk in ah thu ngen hi. Topa in dawng lo ding cih thei, lungkia tuan lo thu ngen veve. Ka aw neih tawpin Topa kong kiko hi. Ahi zongin ah nong pia kei zong phamawh kei Topa. Ganbuk ah gan om kei zong, theite a hut phial zong, lo ah bangmah a piang kei zong, nangmah kong phat veve ding a ci thei Topa in ah i lungsim, i ngaihsutna, i vision, i mangmuhnate hong tangtun lo hangin ah Topa a phat thei veve ding Topa in thupha hong pia hen. A nihna Isaiah bangin ah Topa aw, hih mah hi, bawngte in a neipa thei, late in a topa an piakna thei, tampi vei tak ken hong hilh kha ing, hong maisak in. Tuni-in ah nang kiangah hong pai ing Topa, hong zuan ing, hong puakpih in, nang lo tawh bangmah tangtung zo keng, kimangngilh kha ing Topa, ka biakpiakna lungsim pha lo khempeuh hong maisak in ci-in ah Topa kiang mawhmaina a ngen zo ding mimal khat ciat Topa in thupha hong pia hen la. America a kipan i vision pen, i nuntakna, i pumpi, i kha, i neihsa Topa adingin a zang zo ngiat ding mimal khat ciat in ah vision thak, ngaihsutna thak, tupna thak hong pia ta hen. Nakpi takin ah ka lungdam.